Hello lawmte, tuni-in ah gennop thu ahih leh leitungah lungmuan om lo hi. Lungmuanna kua kiangah om a hiam cih khat kikum khawm nuam hang ei. Mimal kim tuni-in ah hih video a za a ngai mimal khempeuh thupha Topa Pasian hong pia ngiat ta hen. Lai Siangtho hong sim ning. Mate 24 tang 7na ah, gam khat le gam khat, kumpi khat le kumpi khat hong kido ding a, mun tuamtuamah kialpi hong tungin zin hong ling ding hi, ci hi. Hih sungah version pawlkhat ah, King James Version khawng ahih leh natna tuamtuam ci-in ah Luka sungah zong na kigen kik in ah, natna tua panin ah Mate 24 tang 42na sim ni in ah, tua ahih ciangin bang hunin na Topa uh hong pai ding cih thei lo na hih manun na pilvang un, ci hi. Leitungah Jesu hong pai lai-in a nungzuite in ah Jesu kiangah, nang nong pai kik hun ciangin ah bangte piang ding hiam ci-in ah a dot ciangin ah Jesu in pen lim lamdangte, galte a piang mah ding hi, ci hi. Denin 24 tang 7na ah mun tuamtuamah kialpi tung ding hi, ci. Kialpi zong tung, tua panin zin hong ling ding, ci. Tua panin ah natna zong leitung mun tuamtuamah om ding ci-in ah tunin Jesu gente piang ziahziah hi. Nidang hun in ah thupiangte le kum 10 kum 100 kihal in ah, tu-in ahih leh kum khat sungin, nidang a kum 10 kum 100 sungah piangte pen tu-in kum khat sungin piang ziahziah mawk hi. A piang ngei lo nate 2000, a diakdiakin 2000 nung khit ah na lamdang piang hi. Ensuk ni in ah zinling ahi zongin ah thu tuamtuam leitungah a piangte ensuk lehang, 2004 December kha 26 Indonesia ah tsunami hangin ah mi 227,898 bang si hi, ci-in ah kiciamteh hi. Tua lak zong Kawlgam mi tampi in, Ayeyarwady ah mi tampi tak na si hi. 2008 ciangin ah Sichuan Sen gamah zinling in mi 78,000 val bang na si a, Kawlgamah pen Nargis Cyclone mongtai hangin ah 138,000 val bang in a nunna hong liam mawk hi. Hi in ah tua panin 2011 ah Japan ah zin hong ling in ah mi 19,000 si hi. 2010 in ah Haiti ah zong zin ling in mi 160,000 val bang na si in ah mi 800,000 ci-in in ah 800,000 bang in ah inn na nei lo mawk hi. 2017 in ah Kawlpi ah zong tui hong khang a, tua panin ah Suidagong khawng ah zong musanete zong kimu in ah, Kawlgam ah zong nungkum mahmah in ah tui khang hi. 2020 ciangin i theihsa hi. Leitung bup mun khempeuh ah kizin thei lo zah dong din Covid natna hong piang in ah hihte leitungah ki-lockdown kiciah mang in ah nasep khawng kikhawl ngeingai in kigim mahmah hi. 2021 leuleu ciang Kawlgam sungah galkapten ukna na hong buluh mawk ahih manin Kawlgam gal hong piang in tu genthei haksatna sungah Kawlgam kilut hi. Tun kum li a cin zawh 2025 kum in ah Kawlgam sungah piang ngei lo ahi. March kha 28 in zin hong ling in ah tuni ciang hi leh a si a liam kithei gai nai lo in ah mi 10,000 val bang si dingin ki-ummawh a, a diakdiakin Mandalay a nasia pen in ah inn, taih inn a neite hi zongin ah mihau tata bang pen lungmuan om lo mawk hi. Tuni in ah sanggam aw, hihte thu a mawk piang hi lo hi. Hihte pen in ah Jesu in kei ka hun a nai ciang a ci ahi hi. Mi pawlkhat a um nuam lote in ah hihte a piangpiang mai hi e, kum simin mundangah i theih loh man hi e, ci kha uh hi. Nidangin ei gamah piang ngei lo hihte. Tuma kum 10 lai, kei nih lai ma in ah kei theih ciangciangah Kawlgamah a pian le tawmtawm piang in ah mundang bekbek kisa hi. Tunin media hat man cih zong hi tuan loin leitung bupah mun tuamtuamah gal piang in ah leitungah hun nuamzaw cih om lo hi. Lawmte, ute, naute aw, tuni in ah leitungah lungmuanna om lo hi. Mi tampi tak ta inn a nei uh hang, a ta innte kicim in amau si in ah i muh ciangin ah khasiat huai lua mahmah hi. Hihte pen gimna lian cih a kipan hi nai lo in ah, a zeih a zawng hi mawk in ah, hong pian ma a thupiang ding a rehearsal. Tu laitak Kawlgam a thuaknate bang hi leh gal la om ei, natna la om ei. Tua pan zinling hih bangin hong om ahih manin Kawlgam sungah te i nuntakna i et ciangin lunggim huai mahmah hi, lametna om mahmah lo hi mawk hi. Ahi hangin Jesu hong pai khit, rapture hong pai khit ciangin ah thu-um mite hong la to ding a, tua khit ciangin gimna lianpi kipan ding hi. Hihte sang nasia zaw ding a, tua hun ciangin ah Antichrist hong piang ding hi. Tunin hehpihna kikhak dekdek ta hi. Hehpihna kongkhak sawt nawn lo ding hi. Hun sia hong pai in ah, tawmkhat hun hoih hong kihong kha ding a, tua hun ciangin ah mite in ah Jesu hong pai kik ding zong um khol lo ding hi. Kigengen thute tangtung kei ci ding uh hi. Hih rapture thu nidang pekin kigen hi. Tangtung nai kei ci ding hi. Ahi hang Pasian ama nite tung nai lo a, Pasian in hun hoih hong pia lai hi. Tunin hih a diakdiakin rapture taktak hi ta kei leh zong i nunnate nisimin na a si thei hi a, ei in i nunna en uk lo hi hang. Sanggam aw, tunin na nunna nangma khut sungah om lo hi. Pasian in nang hong sam hi, Jesu in nang hong it hi. Kuate in ah hotkhiatna ngah ding hiam cih leh Jesu a umte in hotkhiatna ngah ding hi. Tuni-in ah hotkhiatna pen Jesu kiang bek a om hi. Jesu kiangah bangci zuat ding hiam, hotkhiatna koici ngah ding hiam? I kha hotkhiatna i ngah nadingin ah Jesu in ka mawhna khempeuh puakhia in ah singlamteh tungah tua teng khempeuh, hamsiatna khempeuh hong kilhsak in ah amah in kei nuntak tawntungna hong pia hi. Amah in mawhna pan kei hong khia a, tuni a kipanin ah Pasian mi hing, Pasian tate hing, Jesu ka um hi, ka muang hi, Jesu aw nangmah hong bel ing, nangmah hong sang ing ci-in ah amah i up leh hotkhiatna ngah hi. Hih pen hotkhiatna, kha hotkhiatna hi a, na taksa na leng zong hong honkhia ding hi. Sawt lo-in ah hun sia hong tung ding ahih man tuni-in hong genkhol hi ing. Hih ka gen thu pen kum 5 kum 10 sungah zong na lamdang piang ding hi. Tu kum sung zong piang thei hi, gen thei om lo hi. Sanggam aw, na nuntakna leitung ah i nek i tak dingin nungta zong dingin nungta mah hi hang. Tuate masa lo hi. Pasian masak in, na hun neih sunsun Pasian pia in, thu ngen in. Ni khat minit 5 minit 10 ahi zongin ah na sep bek tawh nuntak nai lo a, Pasian kammal tawh kinungta hi. Thuhilhkikna lian 8 a neu 3 sungah mihingte nuntakna an le tui bek lo hi, Pasian kammal pan nungta hi cih mah bangin, tuni-in na nuntakna, na tawntung nuntakna dingin kikhual ni hang. In, tu-in zong USA ahi zong gam thupi ah, mun thupi ah hangin ah hihte thuak lo ding, nawk lo ding cih om lo hi. Ni khat hun na lamdang piang ziau ding hi. Tua ahih manin a muanhuai om lo a, Jesu sung bekah muanhuai hi. Tua ahih manin ah Jesu hong pai hun ding kithei lo hi. Kithei lo ahih manin kiging ding hi hang. Nang na kiging hiam? Si kha lecin na nuntakna na kha koi la pai ding ahi hiam? Tuni-in na nuntakna hong kila Jesu kiangah zuan ni. Innkuanpihte, Jesu thu a theih nading, i lawm i gualte mi kim in Jesu a san theih nadingin ah ama thu genin thungetna, tua ahi zongin ah mi hamsatte, gentheite, Pasian nasemte, sum le pai, tua ahi zongin ah tuamtuam panin ah thapiakna tawh in ah panpih ni. Topa Pasian hong it a, tuni in ah hih thu a za khempeuh Pasian ama vangliatna tawh hong ompih hen la, haksatna kha panin hong suaktasak hen, pumpi haksatna panin hong suaktasak hen la, tawntung mun ah nuam ah hong lutpih kimciat ta hen. Topa Pasian in thupha hong pia ta hen aw, ci-in ah thupha kipai hang ei.